Cêk ben, cêk nêben, yo bayî, yo kêna bên. Bayî kêna ra von mîerde kî ken, kêna vona nê cinî kî kena. Gêrên, gêrên, gêrên şî yo keçelek on binê yo tuyerd. Fekê on akerî tuy kuên war nêşkên tuyo birz xu vek buir. Von mi tuj dî. Von mi tuj dî don ci, a zî we'd kena vona gereka ez hena bikir û bayî bî aw î dêst kir. Cîr yo kindirêk yena vera şin kuelo gên an rueşên rojêk şin, yo bazirgo yên şin şew adir kên û kuelon lan finên ta û adir şu hona onên çîk hon uca xu mevaj serê kuepê altun adir kewe. Yo toqêk hona uca von me bêr ena toq ma rê lazim a, ma xu sêr no por. A toq an kîya cinî vona hin çi werdi muerdi uca ine çita bi vona werdê uca zaf altun o. Şin altunê xu vejên an keçelek bin yo paşa bîna non rî zere virazên bin axeyî memleket. Ver roj yo te teklîf kin von axa te emşo, paşa te emşo pa kî wa mizafirê ma yo. Şin welhasil rojêk iz û vistorê von, von etere vaj nîye vaj, vaj nîye vaj, vaj emşo pa kî wa te mizafirê ma yo. Von wella ez vaj, yok vaj tamam tê qewil, en nîno. Hele von, von te emşo mizafirê ma yo paşa. Von hay ha, von sarî çima ser. Ey von fekên bişkê min ye vatê. Şin aşê bên mizafirê î welhasil wirzên wi deston xu şên û diyon meşine yon aw kên dêst. Yon aw kên dêst, a vona niyetê Muhammed ca, vona mi we'd ke mi va gereka bayî mi aw î dêst kir bo. Vatê comîyerd kî, cinî kî nîyekena comîyerd kî kir. Mesele ma hin qedîya.